Halo teman-teman, kenalin nama aku Bubu. Hahaha. Nah teman-teman, kali ini aku mau kenalin teman aku ke kalian semua. Teman aku masih banyak sekali. Yuk, siapa yang mau lihat? Let's go. Nah teman-teman, ini teman aku namanya Jack. Halo Jack, teman-teman aku ingin mendengar suara klaksonmu. Apakah kamu bisa dan mempunyai klakson yang sangat bagus? Coba nyalain. Halo teman, aku Jack dan aku mempunyai klakson yang sangat bagus. Coba denger ini. Itu teman-teman suara telolet aku. Keren bukan? Wah, keren sekali. Oke, terima kasih Jack. Sampai jumpa kembali. Nah, ini juga teman aku, namanya Bron. Halo Bron, apa kabar? Baik. Ada apa tumben? Ini Bron, teman aku ingin melihat kemampuanmu. Apakah kamu punya kemampuan? Oh ya tentu, aku juga punya kemampuan teman-teman. Nah ini teman-teman, aku suka membantu orang lain. Aku suka membantu mobil yang kecelakaan atau terguling. Wah, hahaha, keren bukan? Kalau butuh bantuan tinggal panggil aku teman-teman. Hahaha. Oke Bron, nanti aku kalau butuh bantuan tinggal panggil kamu ya. Terima kasih. Nah teman-teman, aku juga punya teman yang sangat keren sekali. Nah dia ini adalah mobil polisi. Coba lihat teman-teman, mari kita dengar suara sirinenya. Wah pasti seru ini. Halo teman-teman, apakah kalian ingin mendengar suara sirineku? Nih, coba dengerin. Hahaha, bagus bukan? Wah, keren sekali. Terima kasih Pak Polisi. Nah, teman-teman, ini semua teman aku. Wah, sangat keren sekali, teman-teman. Ayo teman-teman semua, tunjukkan kemampuanmu. Halo teman-teman, aku adalah mobil ekskavator. Dan aku adalah mobil tangga. Hahaha, aku adalah motor balap. Aku adalah mobil polisi dan aku suka mengejar orang-orang jahat dan juga menangkap orang yang suka mencuri. Hahaha. Aku adalah gerbong kereta. Kita berdua gerbong kereta. Kita suka mengangkut barang-barang keluar kota dan sangat beda sekali sama kendaraan yang lain. Kita punya jalur khusus. Wah, keren ya. That was legitness. Yeah, it was. Huh? Oke. Oh my God!
A few moments later. Nah teman-teman, keren bukan teman-teman aku? Wih, sangat pada keren sekali. Wih, mantul teman-teman. Nah ini dia teman-teman aku pada banyak sekali teman-teman. Wih, mantul teman-teman. Coba lihat. Wih, keren teman-teman. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe channel kakak ya.